Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Signy Chandrawati Verdial, kona-ba kriasaun apoiu pontuál ba vulneravel sira. Ba jornalista sira, kuarta-feira, loron 25 fulan Janeiru tinan 2023, iha Palásiu Governu Dili, Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães esplika, kriasaun fundu ne'e atu fó apoiu no atribui husi Estadu ba indivíduu no família sira iha situasaun vulnerabilidade sosiál atu garante satisfasaun ba nesesidade bázika. Ohin aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi MSSI ba kriasaun apoiu pontuál ba sira ne'ebé maka vulneravel. Bom, dekretu-lei ida-ne'e atu fahe ho ita-boot sira katak durante ne'e governu fó hela apoiu sira ba família vulneravel sira. Maibé la iha, seidauk iha dekretu-lei ida, lei ida, diploma ida, ne'ebé maka hatuur hotu hirak ne'ebé ita hanaran vulneráveis iha dekretu-lei ida. Entaun, ho produsaun dekretu-lei ida ohin, ajuda para ita iha klasifikasaun ne'ebé klaru ba hirak ne'ebé maka vulneravel. Hodi nune'e wainhira governu fó apoiu karik, Estadu fó apoiu ba duni hirak ne'ebé maka merese, hirak ne'ebé maka presiza duni atu hetan, ou hirak ne'ebé maka iha duni direitu para hetan. Ezemplu, katak ho dekretu-lei ida-ne'e ita regulariza ba apoiu ba hirak ne'ebé maka hetan dezastres, hirak ne'ebé maka sai vítima ba violénsia doméstika, no presiza apoiu husi Estadu. Inklui mós ezemplu, sidadaun timoroan sira maka ita presiza atu lori sira mate-isin, tanba iha situasaun balu ke la iha família, la iha duni kbiit para atu halot mate-isin sira, Estadu, governu fó apoiu. Apoiu ne'e hanesan bem alimentár, bens não alimentár, sira husi nesesidade bázika ba uza pesoál no nesesidade báziku ba uza doméstiku, ho apoiu pekuniária no apoiu psikososiál. Ho montante ba apoiu pekuniária sei la liu dolar amerikanu 500, exetu iha situasaun transladasaun ba mate-been. Exetu iha situasaun transladasaun ba mate-isin ho montante másimu dolar amerikanu 5000. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.